Selamat siang bro. Ini kita mau coba mancing-mancing casting dulu bro di seputaran wisata bahari ini bro. Coba pakai umpan spoon 7 gram. Oke bro, nanti kita lihat DP hasil bro. Mudah-mudahan ada strike hari ini bro. Oh, strike bro. Strike bro. Oh, baby GT ini bro. Keren. Wih, mantap bro. Ini dia bro, pakai spoon 7 gram bro. Baby GT landed bro. Nah, lumayan lah bro. Sambil tunggu-tunggu mau mancing udang di bendungan Tanawangko. Casting ini baru 1 ekor landed baby GT bro. Ini tadi kita orang semua menuju ke tanawangko bro, sambil tunggu pak abang-abang master. Oke lanjut bro. Lewat-lewat dari tadi bro nih baby GT bro. Halo, selamat siang bro. Ini kita mancing lagi nih bro di bendungan di Tanawangko, mancing udang bro. Mudah-mudahan ada strike ini. Sebenarnya tadi kita namanya di boulevard, cuma ada dapat GT 1 ekor baby GT bro. Terus dari boulevard tadi langsung kita sama-sama dengan abang-abang sana bro, duluan pada spot udang. Jadi orang mau mancing udang dulu ini bro. For teman-teman yang semampir di channel ini, jangan lupa like, comment, subscribe channel ini nih. Mudah-mudahan hari ini orang ada strike. Mancing mana ya? Keren. Strike. Keren. Yes, banyak-banyak nanti yang ngiri yang sebelahnya. Strike yang kedua kali ini. 3 dong. Oh, yang ketiga kali. Bukan yang enak ada rawan. Strike lagi. Tadi pun dapat gede lagi dia. Apa terlalu pintar bro? Baik bro. Wih, strike ya bro, berapa kali tadi? Baru kedua. Oh, kedua ini bro. Keren bro. Mancing udang. Keren. Hah? Hei. Aku. Yang belum dapat siap ya. Andro lagi. Oh, banyak di sebelah sana ini. Situ atas merah pak. Itu. Try coy. Hah? Hah?
lepas. Wih, baik lagi. Oh no! Jangan lepas, coy. Jangan lepas. Lumayan ini. Aduh, jamcok. Gak apa-apa kok. Gak apa-apa itu. Sebenarnya gak apa-apa. Tajam Pak itu. Enggak, saya kan ini. Tarik kamu ya. Strike lagi. Ampun dijil. Begitu panjang lagi itu digunakan. Tapi kalau begitu saya diem berat, nah itu Sudah nyangkut itu Pak. nyangkut. Besar itu. Wah, masih dicapit. Strike lagi bro. Lari dia. Mau lari dia. Strike perdana ini bro. Sebelah mana? Di sebelah mana? Oh. Bandeng? Coba. Cuma orang tiga lembar kok dan di kubal kurang. Cuma jam tahu kemana nggak terlalu kemana tadi? Nilem Pak. Oh nilam. Banyak sih itu Pak. Cuman lempar ya sama dengan tahu sekali 50 ekor ada di Bakuram. Di pas di tanjakan itu. Di ujung Beton pinggir. ini kan. Ujung pagar ini. Oh di ada ini pas ujung beton itu dah. Berendah dulu makan kasih. Tuh jalinan yang makan tuh buah merah. Oh, Buah dari pohon itu. Pikir juga langsung pemakan kan? Buah dari pohon banyak tuh tadi. Medalem berkulit air. Makan umpan apa dia? Dia makan cacing tadi? Iya. Cuma tahu jur ditarik langsung Dapat. jatuh langsung tarik. Cacing juga Pak. Di pojok sana Pak ya. Itu yang di ada air terjun kecil tuh situ. Oh, itu yang di berarti sebelah sini ya? Yang di bawahnya bukan? Bukan dari atas kembali. Nilem. Iya, banyak. Kalau umpan bagus banyak sih. Itu bagi di udang. Hah? Tahu nilem. Mar itu makan cacing. Ya anak kalau cari cuma mau juru kok tamangnya dilempar iko. Tuh iko. Langsung tarik. Oh, dia pergi makan langsung.
Kenapa banyak? Ini apa dia? Mana? Itu deh. Oh iya. Itu yang lebih banyak. Mancing mania keren.